Уайзӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абон нысангонд цӕуы ирон ӕвзаджы бон, уый цытӕн уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Цӕцӕны цӕуынц Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Президент кусӕгон балцы ис ацы республикӕйы. Абон нӕ телеканалы эфиры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн масштабон телепроект «Дзырды финал», кӕцы раздӕр ӕвдыст цыд комкоммӕ эфиры. Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой Абайты Васойы хӕдзар-музейы. Абон нысангонд цӕуы ирон ӕвзаджы бон. Уый фыццаг хатт банысан кодтой дыууын азы размӕ. Фынддӕсӕм май хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Растдӕр ацы бон 1799 азы мыхуыры рацыд Къостайы Ирон фӕндыр. Уый цытӕн Хуссар Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Ацы рӕсугъд ӕмӕ фӕрнджын хӕзнанӕн ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ. Уыдонӕй хъавгӕ бавӕрдтой историйы уӕззау зилдухӕнтӕ ӕмӕ ныр та мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй йӕ сӕфын ма бауадзӕм. Мах нӕ рох кӕнӕт Хуссар Ирыстоны Республикӕ расидыны ӕмӕ паддзахадон хӕдбардзинадыл тох дӕр ӕвзаджы фарстатӕй кӕй райдыдта. Ирон ӕвзаг у нӕ республикӕ, нӕ паддзахады бындур. Зынаргъ хӕлӕрттӕ, Ирыстоны алы ирон хӕдзары дӕр зӕлӕд нӕ мадӕлон ӕвзаг, зӕрдӕрухс ныййарджытӕ йыл дзурӕд сӕ ӕнӕниз амондджын хъӕбултӕм. Абон ирон ӕвзаджы боны цытӕн республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты Хетӕгкаты Къостайы цырты раз. Бакастысты стыр поэт ӕмӕ ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕ нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уемӕн, кӕнынц Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн Хетӕгкаты Къостайы цырты раз уагъд ӕрцыд мадзал, кӕцыйы хайад райстой президенты администрацийы кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ, скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фынддӕсӕм майы ӕппӕт ирон адӕм, куыд Цӕгатмӕ Хуссары, афтӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕм цӕрынц, уыдон нысан кӕнынц иуыл ахсджиагдӕр ирон адӕмӕн иуыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбон кӕцы у, хӕуи мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цоциты Анна. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Плиты Инал ирон ӕмӕ болгайраг ӕвзӕгтыл бакаст ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Ныстуан». Ирыстон ӕмӕ мадӕлон ӕвзаджы фӕдыл фӕзынгонд ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ телеуынынадон проект «Дзырды финалисттӕ». Арвы бӕрзӕндтӕм Ирӕн систа йӕ кад. Дунейыл айхъуыст дӕ буц ном, Къоста. Ирон дзырды бауагътай ӕнӕмӕлгӕ тых. Ирон фӕндыр махӕн нӕ фидар мӕсыг. Ӕхсардзинад нын баззади фыдӕлтӕй, хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад, уӕд табугонд, нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕ ӕмӕ спорты фӕдыл управлени. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон Цӕцӕны райдыдтой Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Официалон делегацийы сӕргълӕууӕг президент Гаглойты Алан. Райсом уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ республикӕйы сӕргълӕуджыты официалон фембӕлд. Цӕцӕны республикӕйы уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Горӕт Грознайы фембӕлдысты дыууӕ республикӕйы культурӕйы министртӕ. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ банысан кодтой ӕмгуысткӕнынады райрӕзт ӕмӕ фидардӕр кӕныны нысаниуӕг. Культурӕйы къабаз ӕмӕ ахастытӕ фидардӕр кӕнынц ӕмӕ мах ныфс ис, дарддӕр дӕр бастдзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр фидардӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Очень важно, когда бывает искреннее такое желание, стремление к какому-то сотрудничеству, сближению народов через культуру, через язык культуры. Поэтому еще раз, Айшат Рамзановна, большое вам спасибо за вот такое плодотворное теперь уже сотрудничество. Айшат Кадырова дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ сты дыууӕварсон ахастыты ног импульс. Очень рада, что вы поддержали идею проведения культуры, проведения культуры, и я уверена, что такие мероприятия помогут нам лучше узнать друг друга и поддерживать наши отношения. Зӕгъойты Радайы коллегӕйӕн балӕвар кодта кукла ирон национ уӕлӕдарӕсы, кӕцыйы сарӕзтой ирон ӕрмдӕснытӕ. Я знаю, что вы очень интересуетесь дизайнерским направлением. И вот эта кукла, пусть она украсит или ваш кабинет, или займет какое-то место в вашем доме. Это осетинский национальный наряд, работа вот осетинского мастера. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой мӕзджыт Цӕцӕны зӕрдӕ ӕмӕ Майсат Кадыровы модӕйы хӕдзар дӕр. Это наше производство. Здесь мы создаем женскую коллекцию, спортивизированную и прет-а-порте. Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонты фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг мадзӕлтты хайад исы президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Рамзан Кадыровимӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕджы резиденцийы. Абон ма дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Цӕцӕны Республикӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Ахмат Кадыровы цыртыл. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны делегаци президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй бабӕрӕг кодта Ахмат Кадыровы номыл музей. У нас проходят выставки, около 40 выставок в год, да, страны, да, бывает и за рубежом, да, поэтому а внизу это основные экспозиционно-выставочные залы. Райсом та уагъд ӕрцӕудзӕн Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы официалон фембӕлд дыууӕ фарсы минӕвӕртты зӕрдӕ дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарсты фӕдыл ӕрдзурын. Вопросы будут, конечно, в плане развития, в плане взаимодействия, в плане укрепления тех связей, которые сложились между нашими республиками. Мы сегодня уже встретились по приезду. Есть вопросы и у юго-осетинской стороны, и у Чеченской республики, но вопросы исключительно рабочего порядка и развития и укрепления вот так, тех дружеских и братских отношений, которые сложились между нашими народами. На настрой у нас такой правильный, братский. И когда настрой и отношения друг к другу бывают вот такие, результат бывает обязательно. Цӕцӕны Республикӕйы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ официалонӕй байгом сты абон. Цӕцӕны Республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры архайдимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзысты спектакль Сау нымӕт ӕмӕ зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды концерт. Коцты Зӕринӕ, Къусаты Тамерлан информаци рауагъта абон. Нӕ телеуынынадмӕ арӕх ӕрбахатынц не мбӕстӕгтӕ, цӕмӕй сын равдисӕм сӕ проблемӕ. Ныр нӕм ӕрбацыдысты ӕфсӕнвӕндаджы уынджы цӕрджытӕ. Цы проблемӕйыл ӕмбӕлынц, уый бӕрӕг кодта Кокойты Анжела. Мӕнӕ ацӕуӕнг у ӕфсӕнвӕндаджы уӕнг уӕрмытӕ цъыф ӕмӕ рӕгхойы фӕстиуӕгӕн уынгыл цӕуын цӕрджытӕн утӕнгдзӕн. Къӕвдайы рӕстӕджы уӕрмытӕ свӕййынц стыр цӕдты хуызӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты бахъӕуы сӕ сӕрты гӕппытӕ кӕнын кӕнӕ та резинӕ цырыхъхъытӕ скӕнын. Ӕфсӕнвӕндаджы уынджы цӕрджытӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл бахатыдысты паддзахадон телерадиокомпани Ирмӕ. Сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы расӕсӕнч, уӕд сӕ мӕнӕ хомыты сывӕрын сӕриаради тъилтӕ, ма сӕ фӕсӕ хӕссын бойдӕнч. Ерын мӕнӕ ӕрлӕуди къӕвда. Афтӕ иууылдӕр байхъуылыс. Иу гыццыл уынг уаборамӕй 12 хӕдзар сос дыууӕ дӕр. Цӕрджытӕм ис бирӕ куырдиӕттӕ, кӕцыты бадӕттой хицӕн профилон ведомствотӕм. 5 азы размӕ дӕр хъаст кодтон. Тибилов куыста заявление мын иу 40. Мӕнӕн баххуыс кӕнӕд, лӕгъстӕ сын кӕнӕм. Исты ныссаразӕт, ахӕм рацӕуӕн нӕй гӕнӕн. Водоканалы куыстон мӕ алы хатт дӕр дзырдтой, мӕ уын цы саразон, ӕз зӕгъын, къӕвдайӕн уын цы саразон. Хӕдзӕрттӕ ныллӕг сты мӕ бакӕлын байдайын. Мӕ адӕм тыхсынц сӕ подвалтӕм кӕлын, сӕ басӕвӕнтӕм кӕлын, ӕмӕ адӕм тыхстысты. Капиталонӕй уынг сцалцӕг кӕныны куыст хаст ӕрцыд 2025 азы инвестицион программӕмӕ, банысан кодта арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Елдзарты Константин комкоммӕ эфиры рӕстӕджы. Железнодорожная улица, это у нас все-таки 25-й год. Он Вот жители просят, нельзя ли сделать просто хотя бы отсыпку этой улицы, чтобы просто непролазная грязь бывает во время дождя. Этими работами именно город занимается. Мы внутри города сами обслуживанием не занимаемся. И Сейчас как раз, я думаю, в течение месяца решится вопрос по организации, которая выполняет эти работы, потому что она сейчас испытывает там небольшие трудности, и администрация города сейчас занимается вопросом согласования проведения таких работ с дорожниками республики. И, возможно, если они к чему-то придут, то, скорее всего, у администрации появится дополнительная возможность привлечения специалистов к этим работам. Ӕфсӕнвӕндаджы уынджы цӕрджыты проблемӕйы фӕдыл комментаритӕ дӕтгӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг баныфсӕвӕрдта, зӕгъгӕ сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы уынджы хуыр ныккалын. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн стыр лингвист Абайты Васойы хӕдзар-музейы профессор Дзугаты Къоста бакаст лекци. Мадзалы хайад райста телепроект «Дзырды уӕлахиздзау» Чилӕхсаты Азӕмӕт дӕр. Ирон ӕвзаджы боны интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Васойы цыртыл. Уый фӕстӕ ахуыргонды музей-хӕдзары профессор Дзугаты Къоста бакаст лекци ахӕм темӕйыл «Васо рухстауӕг». Лекци дих ӕрцыд цалдӕр хайыл. Дзугаты Къоста ӕрдзырдта Абайты Васойӕн политикӕ, истори ӕмӕ динмӕ цы цӕстӕнгас уыд, уыдӕтты фӕдыл. Естественно, в первую очередь ценим как филолога, который создал монументальный и уникальный в своем роде труд. Он, кстати, был первый тогда. Ни у одного народа не было такого историко-этимологического словаря, который Васо Абаев сделал для нас. И работал там над ним всю жизнь фактически. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта телеуынадон конкурс Дзырды уӕлахиздзау Чилӕхсаты Азӕмӕтӕн. Фӕрнӕйдзогӕд Иры зӕххыл фидыдон, Фӕрнӕйдзогӕд нӕ зӕрдӕты бӕркад, Фӕрнӕйдзогӕд нӕ удты тых, нӕ хъару, Фӕрнӕйдзогӕд нӕ ныфс ӕмӕ нӕ цард. Еще раз поздравить Азамата Келехсаева, пожелать ему дальнейших успехов и удачи. Вот, дай Бог, мой дорогой, чтобы у тебя все было Васой формы хочу. И хочу преподнести тебе вот это уникальное издание из четырех книг Фарн Васо. Я думаю, что это очень хороший подарок, мой дорогой. Давай, мой дорогой, Алима, да куда Лекцийы фӕуды Дзугаты Къоста ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Ӕвзагы бон Знай хорз хъуыды кӕнын, куы йӕ сфидар кодтой фыццагмӕ, уӕд нӕхъӕн адӕмӕй райстой сӕдӕ Ӕмӕ уӕдмӕ абоны уавӕр кӕм уыди, мӕгуыр рӕстӕг уыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕ хистӕртӕ, хиуӕдӕ хистӕртӕ кастысты мӕ балӕггад кодтой хиуӕттӕ не взагӕн, дойты мӕнӕ Васойы формӕ. Мӕнӕ хосӕй галуан кӕм стӕм абон. Видӕр лӕхи историйӕ зонут ӕй. Асташили фыццаг уӕлдай советон рӕстӕджы. Азы дӕргъы Абайты Васойы хӕдзар-музейы каст цӕудзысты лекцитӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у, лекцитӕ чи кӕсдзӕн, уыцы зонадон куыстыты номхыгъд ӕмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты темӕтӕ дӕр. Четкъоты Регинӕ, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ ацы сезоны иууыл стырдӕр телепроект «Дзырд». Уый цыд 4 мӕйы дӕргъы. Проекты финал уагъд ӕрцыд республикон стадионы, уырдӕм ӕрбацыдысты цалдӕр мин адӕймаджы. Бӕрӕгбон арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Бӕрӕгбон ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Майрӕмбоны республикон стадионы уагъд ӕрцыд телеуынынады конкурс «Дзырды финал». Телеуынынадмӕ кӕсджытӕн фадат уыд мадзалмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсын. Сӕйраг приз райсыныл тох кодтой фараст финалисты. Стадионы ӕрӕмбырд сты адӕм Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй дӕр. Мадзал байгом республикӕйы районтӕй делегаци ӕрцыдӕй. Стыр къӕвда, уазал ӕмӕ иуӕй-иу техникон хъӕндзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ финалы хайадисджытӕ дарддӕр дӕр кастысты сӕ бацӕттӕгонд ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ нӕ тагъд кодтой стадионӕй ацӕуынмӕ, ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлахиздзауы ном фехъусынмӕ. Ерыс кодтой ӕрмӕст кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджытӕ Мамиты Григорий ӕмӕ Джиоты Оксана дӕр. Республикон стадионы рагӕй нал уыд ахӕм бирӕ уазджытӕ. Конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадмӕ бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариӕгад дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Кӕсджыты аивд бакастӕн аргъ кодта компетентон жюри. Финалистты ӕхсӕн хуыздӕр равзарын хуымӕтӕг хӕс нӕ уыд, фӕлӕ жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой, призон бынӕттӕ чи бацахста, уыдоны. Фыццаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Чилӕхсаты Азӕмӕтӕн. Уый хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй ӕмӕ ӕхцайы преми 40 000 сомӕй. Фынддӕсӕм майы мадӕлон ӕвзагы, ирон ӕвзагы бӕрӕгбон у. Мемӕ нӕ сабитӕ дӕр, нӕ кӕстӕртӕ дӕр, стӕй нӕ хистӕртӕ дӕр тынг раст загътой, цалынмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмбӕлон уӕзатыл уайы, уӕдмӕ Ирыстонӕн сӕфӕн нӕй. Чилӕхсаты Азӕмӕты! Арфӕ дын кӕнӕм, чидӕриддӕр бацыдис уыдон, дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ, дарддӕр дӕр размӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр, дӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр размӕ куыд кӕны, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ирон ӕвзаджы боны цытӕн ӕппӕт республикӕйы уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет сорганизаци кодта автоалыгъд. Мадӕлон ӕвзаг у нӕ хъӕзныгдзинад, нӕ традицитӕ ӕмӕ нӕ культурӕ. Мах хӕсджын стӕм нӕ фыдӕлты хӕзна азты сӕртыл дӕр ахӕссын ӕмӕ йӕ нӕ кӕстӕртӕн фӕхӕццӕ кӕнын, банысан кодта комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Акцийы хайад райстой ӕрмӕст комитеты кусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсивӕд ӕмӕ спортсменты дӕр. Октябрь тӕккӕ горӕт Алыуынгыл дӕр, ис ма нӕ хъуыды Знауыры районы рдӕм дӕр, Жауы районы рдӕм дӕр, тӕккӕ куыд нӕ рауаджени, аминди дӕр куыд радджени, уымӕ гӕсгӕ уыджени. Ӕвӕццӕгӕн машинӕтӕ можно зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн тӕккӕ иу ссӕдз, ӕвӕццӕгӕн иу фынддӕс, может фылдӕр, может тӕккӕ нымад нӕдӕр ӕй кӕронмӕ бамбӕрстам, тӕккӕ нӕм сасадӕм ӕрбаиуджи, фӕлӕ мӕн ам куыд уынӕм, афтӕ нӕм ис, ӕвӕццӕгӕн иу ӕртын, может фӕнджаймӕ ввахс, ӕртынӕй фӕнджаймӕ ввахс адӕм тӕккӕ кӕд уынысты архайдджын абоны бӕрӕгбонӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй нӕм ӕрбаиу сты ноджыдӕр, кӕй райстой хайад ацы бӕрӕгбон, мӕ нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбаладысты, уый тыххӕй. Ленингоры районы уагъд ӕрцыд спартакиадӕ. Йӕ хайадисджытӕ ерыс кодтой спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыстой, уыдон схорзӕхджын кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Ленингоры районы уагъдцӕуӕг спартакиадӕйӕн арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ. Ерыстӕ райдыдтой апрелы мӕйы кӕрон ӕмӕ сӕ хайад истой районы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕдӕйӕ фылдӕр сывӕллоны ерыс кодтой спорты хицӕн хуызты: рог атлетикӕ, шашкӕтӕй, шахмӕттӕй, волейболӕй, эстафетӕйы лидзынӕй ӕмӕ стъолы теннисӕй. Ленингоры районы скъолатӕ хайад райстой иууылдӕр спартакиадӕйы. Иумӕ сарӕзтам отдел образованиимӕ. Абон ын сарӕзтам уже итогтӕ. Абон ма нӕм уыди финалтӕ волейболӕй, шахматтӕй ӕмӕ эстафетӕтӕй. Уыди нӕм нӕуи дӕр шашкитӕ дӕр, настольный теннис дӕр ӕмӕ легкий атлетикӕ. Ӕмӕ чи рамбылдта, призон бынӕттӕ чидӕриддӕр систа, уыдон абон схорзӕхджын кодтам иууылдӕр. Традицион районон спартакиадӕйы финалы фембӕлдысты Цъинагары, Орчъосаны, Ленингоры уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг скъолаты командӕтӕ, афтӕ ма ерысты тыхджындӕр хайадисджытӕ. Спортивон мадзал уагъд ӕрцыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Финалы ахуыргӕнинӕгтӕ ерыс кодтой эстафетӕйы лидзынӕй, волейболӕй ӕмӕ шахмӕттӕй. Командӕтӕ се ппӕт дӕр тырныдтой уӕлахизмӕ ӕмӕ архайдтой фыццаг бынат бацахсыныл. Волейболӕй иумӕйаг командон хыгъды фыццаг бынат бацахста Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕ, дыккаг бынат Ленингоры уырыссаг астӕуккаг скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынаты Орчъосаны астӕуккаг скъолайы командӕ. Шахмӕттӕй ерысты фыццаг бынат бацахста Мӕргъиты Альбинӕ ӕмӕ дыккаг бынат та Болататы Давид. Дыууӕ дӕр сты Цъинагары астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕртыккаг бынат та бацахста Орчъосаны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Аулохты Дмитрий. Спартакиадӕйы уӕлахиздзау ссис Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Ленингоры поселочы уырыссаг астӕуккаг скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынаты лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы гуырдзиаг скъолайы командӕйӕн. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ грамотатӕй. Нӕ сургонд стут сымах, нӕ ныфс стут сымах, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй спорты дӕр, мӕ ахуыры дӕр стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ фенын кӕнат. Фӕстӕмӕ уӕ алчидӕр рыздӕхӕт йӕ ахуырӕй ӕмӕ йӕ районӕн ныфс куыд уат. Мӕ хорздзинад сӕрхӕссат районмӕ спорты дӕр, мыхуыры дӕр ӕвзӕрфӕн кӕнын. Спартакиадӕйы финалмӕ хаст ӕрцыдысты эстафетӕйы лидзынӕй ерыстӕ дӕр. Финишмӕ иуыл тагъддӕр балыгъд Хуриты Гивийы номыл Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕ. Дыккаг бынат та бацахста Ленингоры уырыссаг скъолайы командӕ. Спортивон ӕнтыстыты тыххӕй ерысты тыхджындӕр хайадисджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты Ленингоры районы администрацийы ахуыры хайады грамотатӕй. Стыр бузныг, чидӕриддӕр мӕ бацӕттӕ кодта, чидӕриддӕр мӕ фарсмӕ уыдис, уӕ тренертӕ дӕр, уӕ директортӕ дӕр, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Ахуыргӕнинӕгтӕн Спартакиад ауадзыны нысан у царды ӕнӕниз хуыз пропагандӕ кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры спортӕй архайыныл цайдагъ кӕнын. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннади, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.